Kaselehlie maing ko. Met iei sapwellimatail prokram en Protestant Hour ong rahnwet, August 27, pahr 2023. Nan sapwellimatail koasoandien doadoahk kan ong nan prokram wet, emenemen kin patohwanda dahme sang nan dehmahn sih, de pil dahme konehng nan sapwellimatail kalender en souleng. Rahnwet, I patohwan kaunopada ire kei me pid seri de nanpwungen pahpa oh seri, de pwukoahn pahpa ong seri, pwehki kitail UCCP nan sounpwong wet, kitail kin mahsanih de patohwan me sounpwong en pokon Sunday School, de ih ansou me irail seri kan kin wia arail tungoal ansou ong mwomwohdiso, de pil ong soangen koasoandi kan me mie ong seri nan minimin wet. Eri mwohn ei pahn patohwan doula, I pil men tiengki tungoal kaping, kaping pahn kupwuren Samatail Koht, wahu, wauneki lapalap akan koaros nan palien tiahk, palien mwomwohdiso, oh pil palien government, wauneki palien lamalam kan koaros me pil pahn iang korokoronge de peipeiong prokram wet rahnwet. Eri I pahn patohwan wadek ire kei me pahn ekis sewese sapwellimatail doadoahk en rahnwet de prokram wet. E pahn patohsang nan Deuteronomy irelaud 6, iretikitik 4 lel 7. Deuteronomy irelaud 6, iretikitik 4 lel 7. E mahsanih, Israel, ken tamataman met, Kauno atail Koht, ihte me Koht. Eri, ken poakohng Kauno omw Koht sang nan mohngiongimw unsek, ni ngenomw unsek, oh ni omw kehl koaros. Dehr manokehla kosonned pwukat me I kihong kumwail rahnwet. Padahkihong noumwail seri kan, katamankin irail ansou me kumwail kin mihmi nan ihmw, nan imwamwail, oh pil ni ansou me kumwail kin mihmi seli ekis wasa tohrohr, ni ansou me kumwail kin kommoal, oh pil ni ansou me kumwail kin wiewia amwail doadoahk kan. Ih met sapwellimatail wasahn kaweid me I patohwan kaunopada rahnwet. Pil ehu patohsang nan Deuteronomy irelaud 11, iretikitik 19, e mahsanih, kumwail padahkihong noumwail seri kan, koasoia nan imwamwail oh wasa teikan, ni ansoun kommoal oh ni ansoun doadoahk. Maing ko, met Moses pwurehng katamanki mehn Israel kosonned kan, koasoandi kan me Koht ketin mahsanih de poahngokihong irail ni nahna Sainai, me pahn wia kaweid parail, sawas parail, sang ni nahna Sainai lel nan sapwen inou, erein arail mour. Ih me Moses pwurehng kataman nan pwuken Deuteronomy, wia pwuken kataman ieu. E pwurehng katamankin irail ire pwukat me Koht mahsanihong irailehr ni nahna. E pwurehng kataman irail oh e mahsanih, Rahnwet iei ehu rahn me Moses ngoangki oh katamankin irail mahsen pwukat. E mahsanih, Israel, rahnwet me wehwehki Pohnpei, de wehwehki UCCP, de wehwehki pahpa kan, nohno kan, kehn tamataman met. Kauno atail Koht, ihte me Koht, sohte emen Koht tohrohr. Kitail kupwukupwure mahs ire pwukat. Dahme kahrehda nan Moses eh pwurehng kataman ire pwukat? A e pil tamataman seri kan. E sou kehkehlik de koasoiengete de katamante pahpa dahme pahn wia nan sahpw de nan ihmw de nan mahwen me irail pwehn wia ansouo. Ahpw soh, e pil pwurehng katamanki pahpa de nohno, kumwail en padahkihong noumwail seri kan, katamankin irail ansou me kumwail kin mihmi nan ihmw, oh pil ni ansou me kumwail kin mihmi seli ekis wasa tohrohr. Dahme kahrehda e pahn katamanier, a e pil koadokelahng ia wasa me pahn wia ie katamano? Nan ihmw, likin ihmw, ansoun kommoal, ansoun doadoahk, ke pahn koasokoasoia ong seri ko tamataman me Kauno Koht, ihte me Koht. Dahme kesempwalki ire wet? Konehng kitail en mwahngih oh kupwukupwure, oh emenemen pahpa de emenemen nohno en kesempwalki ire wet pwe e kesempwal pwe mwohn arail pahn ketilahngehr nan sapwen inou, a ire pwukat pwurehng kataman pwe onopekin mwekid me Koht koasoanehdiong mehn Israel me tepdahr ansou wet, en kak sang wasaht oh lel nan sapwen inou de sapwen Kenan, oh lel erein arail mour, lel dih koaros, oh leledo rahnwet. Dahme kesempwalki? Dene, padahkihong seri kan oh katamankin irail. Maing ko, kitail en mwahngih me kitail kin iang mahsanih me seri iei irail me lakapw, iei irail me pahn apwalih mwomwohdiso, iei irail me pahn apwalih government, iei irail me pahn apwalih sahpw, iei irail me pahn apwalih peneinei, irail me pahn wia weliepen kitail. Oh rahnwet kitail me wia weliepen atail pahpa ko, atail nohno ko. Eri dahme kesempwal? Pwe kitail en kak tamataman me iei ire me keieu kesempwal ong pwukoa koaros nan mour wet, Kauno atail Koht, ihte me Koht. A dahme e konehngki seri kan en tamataman? I men patohwan sakarkihda me ihme Moses ngoangkihki ire wet en kak sansalehng kitail rahnwet, seri kan en kak koledi, pwehki ma seri men sohte sukuhlki duwen Koht, e sohte pahn masak Koht. Ihte e pahn masak pahpa, e pahn masak nohno. Eri ma pahpa oh nohno seiloakla liki, de pahpa oh nohno mahla, solahr kak poakih seri ko, ihs me re pahn masak? Mie pahpa kei ansou kei samwalahr, irail koasoanedier arail wasahn kopwung ong arail tungoal seri kan, oh irail pil tenekidahr mehn kamakam kan, tuhke de pirapir de kepenok mwaimwahngih. Ahpw ni ansou me seri men pahn patohwante ire pwuko, pahpa kolada tuhkehn kamakam de pirapir de kepenok ape, e pahn masepwehkada. Ahpw ni ansou me pahpa mahla oh solahr kak doadoahngki dipwisou pwuko, oh paliwere luwetala solahr kak keme serio, de e pil kepil salehdala, ihs me serio pahn masak? Pahpa kepil salehdalahr, nohno luwetalahr, nohno soumwahulahr, ihs me re pahn masak? Sohte. Ihme kahrehda Moses kangoangehki ire wet me Koht mahsanihong irailehr, padahkihong seri kan me Kauno atail Koht, ihte me Koht. Pwekida? Ansou koaros me seri men, de aramas emen, de kahlap ieu, pahpa men, nohno men, mwahnakapw, peinakapw, ese Koht, e pahn masak Koht de lemwinki Koht ansou koaros. E sohte pahn pahpa sanseli, aia pahpa, aia nohno. Soh, pwe Koht mwahngih serio wasa koaros, mwahngih serio ansou koaros. Kahrehda ma ih me Moses ngoangkihki, kumwail padahkihong seri kan pwe ire wet en poadidiong nan mohngiong irail. Pwe ni ansou me irail pahn ese, re pahn masak, re pahn lemwiki, re pahn wauneki erein arail mour kohkohlahte. Ong kitail mehn Pohnpei oh pil mehn wai rahn pwukat, mie kosonned kei me pil kamanamanlahr. Kosonned pwuko songosong apwalih onopekin peneinei, soanamwahu en peneinei, ahpw ekis sohte konehng ire pwukat me Pwuhk Sarawi mahsanih. Pwe Pwuhk Sarawi mahsanih nan Lepin Padahk irelaud 22, iretikitik 15, e mahsanih, seri kan kin wia mehkot sapwung ni ar sohte wehwehki oh soukautih, ahpw popohl ehu pahn kapwungirailla. Popohl ehu pahn kapwungala seri men. A ihme e kesempwalki pahpa men de nohno men en uhdahn wia sapwellimara pwukoa de ara tungoal pwukoa en panawih seri kan. Eri ma rahn pwukat mieier kosonned me patohwan kedehr keme seri, ahpw Pwuhk Sarawi mahsanih me uhdahn kitail pahn sewese seri ko, kainene se en seri ko arail tungoal mour, pwe onopek mwahu en peneinei, onopek mwahu en kousoan, onopek mwahu en mwomwohdiso, onopek mwahu en wehi en kak mie. Rahnwet, ma kumwail song ketseli oh mahsanih wasa kan, a ni mehlel nan Kolonia, ni ei kin patohseli mwurin doadoahk tangowei de kuloak 6 de kuloak 7 ape, koato ekis mweremwer seli, mweremwer, mwaramwarahk, seri kan perenki mwadmwadong seli, pahn koato de pil ni soutik pahn pengki. I ahpw kin patohwan medemedewe mwahu ma seri pwukat penepene epwehpwel. A ia duwen ma e sohte epwel? Soangen tohtohn sapwellimatail seri rahnwet. Ihme Moses mahsanih de patohwanki, padahkihong seri kan, katamankin irail, nan ihmw, likin ihmw, kediro, doadoahk, wasa koaros, padahkihong irail Koht. Pwe re en ese. Pwekida? Sawasparail oh sawaspatail, sawaspen kitail koaros. Met I men patohwan kapwukoahki emenemen kitail pahpa kan oh emenemen kitail nohno kan. Pwe nan Episos irelaud 6 iretikitik 4 e mahsanih, kumwail sahm oh ihmw kan, kumwail dehr kamwakaramwahn noumwail seri kan. A kumwail kaiahne irailda nan padahk en souleng, oh dahme re uhdahn pahn wia nin duwen souleng. Met kapwukoah ieu me Moses kihong mehn Israel, ahpw mehlel pahpa kan, oh lel nan Kadehde Kapw, Pohl pwurehng pangin ire wet, panginki nohno ih pahpa. Kumwail dehr kamwakara seri kan. Ieremen patpatomwahlihong irail, ieremen kapailok, de ieremen wiahda mehkot me irail sohte pahn wauneki komwi, oh sohte wauneki kousoan, sohte wauneki mwomwohdiso. Ahpw kumwail en padahkihong irail ire pwukat. Padahkihong irail duwen arail pahn momourki mour en souleng. Me mahsanih, a kumwail kaiahne irailda nan padahk en souleng, oh dahme re uhdahn pahn wia nin duwen souleng. Pwe met, ihme pahn kitail koaros kamehlele me emenemen pahpa, emenemen nohno, wiewia uhdahn eh tungoal pwukoa de sapwellime pwukoa ong ire pwukat. Sapwellimatail Pohnpei wet pahn onopek mwahu sangete keilahn ie lel rahnwet oh pil pahn kohkohlahte. Ahpw ma kitail solahr wia sapwellimatail pwukoa, kumwail ketin kamehlele ie me lakapw pali oh mwein e pil tepier ansou wet, kitail uhdahn pahn sapwellimanki de tungoalenki kaulim, oh kitail pahn lelehng soangen tohto me sohte pahn kapereniong aramas. Maing ko, eri, ih ire pwukat me I patohwan kaunopada pwe I en sewesehki sapwellimatail oaralap me I pil patohwan kaunopada me mahsanih kesempwal en pwukoahn pahpa oh nohno. Kesempwal en pwukoahn pahpa oh nohno. Pwe ma kitail sohte pahn wia sapwellimatail pwukoa, a kitail pahn kihong kitail kahpwal, seri kan sohte pahn tepda sohte wauneki kitail, oh sohte wauneki lahp teio. Eri ma sohte wauneki ie, ese me sohte pahn wauneki lahp teio. A ma sohte wauneki lahp teio, e pil sohte pahn wauneki pwihno. Kahrehiong suwed e pahn wie lalaudla rehtail. A mwahu pahn wie tikitikla. Ahpw ni mehlel rahn pwukat nan mwein dipwisoun wai, mwein patohwan kasdo, mwein cellphone, mwein YouTube, rahn pwukat, ma atail pahpa ko nan sounpar 10, 20, 30, 40 samwalahro, re panawih kitail tangatangki parki 40, uhdahn mwahu. Rahn pwukat pwehki dahme kitail ketiket loale, ansou me kitail ketiket loale, oh wasa me kitail ketiket loale rahn pwukat, kitail anahne peno, anahne en tangatangki parki 80, 90 de 100. Pwe uhdahn mwekid pwukat, mwekid sohte mwahu kei. Dipwisou pwukat, mie pali mwahu, mie pali sohte mwahu. Ahpw sapwellimatail utuht ong sapwellimatail seri kan, e pahn sewesei kitail ong ouramen mwahu en lakapw oh pali. Eri a ih met me I men wiahki ei tungoal sawas oh kaweid ong oaralap me mahsanih kesempwal en pwukoahn pahpa oh nohno ong sapwellimatail seri kan. Kauno en ketin kapaiada sapwellime mahsen oh kitail ketin kapakap, I pahn patohwan sawas. Koht kalahngan, Koht limpoak, pein ihr ketin mwahngih sapwellimomwi souleng kan nan Pohnpei wet, sapwellimomwi aramas akan nan Pohnpei wet, Nan sapwellime at tungoal sawas en rahnwet, se men peki komwi en ketin kalahngan oh ketin sewese kangoa emenemen kiht pahpa kan, emenemen kiht nohno kan, oh kamaraini at tungoal seri kan, pwe at tungoal ehupene, penepene, sawaspene en kak mwahu, en kak pweida, en kak soandi, pwe lakapw pali sapwellimomwi mwehi en kak pweida. Komw ketin perehwihsang kit songpat oh kaupen at tungoal mouren souleng, a ketikihdohng kit kupwuromwi kalahngan oh sawas en Ngehn Sarawi. Kalahngan en komwi, ni mwaren Maing Sises me I peki mepwukat koaros. Amen.